menurut tulisan Lukas secara khusus namasa di hamamate ni Yesus Kristus di hau pinorsilangi. Na parjolo apalatakas di pabotohon tadda halongangan bolon di hamamate ni Yesus Kristus di silangi songgop manahulom tutanoi siap pukul 12 sahat tu pukul 3. Haholomon na digobarhon ni si Lukas marhiti jamitaon ima patuduhon hadirion ni saluhut jol managok dosa dohot kajahaton. Nasuboy jol may mamering hatiuron alani hagulapon marhiti pangalawsion di sakap ni debata mananghata ni debata dohot na mangulahod dosa na kajahaton di Portibion. Hahulomon manggobarho pardalan ni Jolma manirang Jolmay siya debata. Aladang olo mangulahol lomo ni rohani debata, say manibil siya nadupan ni debata. Ditiki hamamate ni Jesus Kristus. Dipatolhas tadda halongangan itu hita. Didok makolom matanoi. Ikot taonon ni Jesus mahahulomoni marhite parukilon na tinaon na. Dihaw pinorsilang. Asa gabi-iba na hatiuron ni ganup jolma. Tuhan Yesus merubah kegelapan manusia menjadi terang. Oleh karena penderitaan di dalam kematian Kristus di kayu salib. Molo ditahu Yesus hamamate na dihaw pinorsilangi. Manaluhon hagulapon di dosa dohot tajahaton ni Portibion. Asa berubah. Tu hatiuron di hamonangan ni Kristus. Alani boy dodohonot ta. Ketika manusia melakukan kejahatan dan dosa dalam dunia ini, maka kegelapanlah yang merajai kehidupan itu. Namun kegelapan itu telah dimenangkan oleh Yesus melalui penderitaannya, dan kita dapat melihat terang di balik penderitaan Yesus itu. Molo tapahami lebih dalam di tonga-tonga ni guluta, molo nga marukil jolma di penderitaan ni pitor gula busaluhna. Dang boy tiur pamereng ni jolma. Dang boy takas ibana. Mamereng di balik ni penderitaan ni ada sesuatu yang indah. Ay segula patong. Gabi gok makiputus asaan. Gok mapadilian. Jalaolo do gabi merasa tidak ada arti hidup di dunia ini. Hape sipata penderitaan dangalani pabahenan na jahat. Alani pabahenan ni halak bisa kita menderita. Alanidak selama na penderitaan ini membawa sesuatu malapetaka yang menjadi kehancuran hidup. Aladong hamonangata di bagasa Kristus manaruhok kahulumuni. Tuhatiuron nasikop alani haluao. Di dalam penderitaan Yesus dalam kegelapan dunia oleh dosa dan kejahatan. Terlihat terang yang indah karena Yesus telah mengalahkan kegelapan. Jadi mardalam di bagasak katiurus saluhut jolma molotung menderita pe di Portibion. Alanung ngamate Kristus humokop dosa dohot tajahaton ni mahagulapon jada di leon hatiuron. Tada halongangan na paduaho didok bola mahire-hire ni bagas joro. Mula na jolo bagas joro na di bangsa Israel di Jerusalem mempunyai batas-batas tertentu. Adong inganan na badia jaladong na paling badia. Dang boy masukan ni saluhut bangsa Israel tu bagas joro inganan na badiai. Ala inganan ni malim doi pasahat to pilihan na tu debata. Ala ni dosa dohot pangalausion. Jadi mulu merdosa halak Israel ujui. Ikut dipasahak mapilian na tu debata marhite malim.
Jala Roma malimitu bagas joro na badia di bagas joroi pasahaton. Pilihan hasesan di dosa tuadopan ni debata. Molo didok maribang mahire-hire ni bagas joro di hamamate ni Yesus Kristus. Itu berarti batas antara persekutuan manusia dengan Tuhan dalam persembahan telah dihancurkan oleh Yesus Kristus. Dan adong be perlu pilihan hasesan ni dosa si buanon ni jolma marhite malim na badia. Alanong nga digati Jesus marhite mudarna doho dagingna. Sahali tu saliling-lilingna. Diliod Jesus ma dagingna sumeahok kosana dihaw pinursilangi gabe pilihan hasesan ni dosa tu debata gabe dapotan haluaw dohot tanguluan majolma pardosa ay nunga dipiliho Jesus Kristus hosana humokop pardosa. Hubungan kita dengan Tuhan bisa secara pribadi tidak melalui perantaraan siapapun selain Yesus Kristus sendiri. Dang boy na jolo makatai tu debata bangsa Israel alani pardosaon na. Ala dianggap do debata na suci, jada malim na nipilit ni debata gabe perantara tu debata ima nabadia, jala sude bangsa Israel naguk dosa dohot tajahaton naramun dia dopan ni debata. Dung mate Yesus Kristus dangadong beharamunon ni jolma di portibion, ay nung nga ditubus Yesus Kristus marhiti mudarna. Oleh sebab itu kita datang kepada Yesus secara pribadi memohon pengampunan dosa dan sekaligus mempersembahkan karena syukur kita atas pengampunan dosa. Jadi molo taleo pilihat tu debata ganu minggu ima perbue ni haporsiauta ucapan syukur karena kita diselamatkan oleh Tuhan. Alani belgama lia pilihamu tu debata dang lau manesa dosa alay-ala naong sesa dosam menjadi ucapan syukur. Alani unak pahulit tu mangalia pilihat tu debata ate. Dangadong bebatasta di parsaoran tu debata. Napaduahon di parsaorata tu debata alanunga maribak hire-hire ni bagas coro dangadong pembatas kapan dan dimanapun Tuhan hadir di dalam Kristus. Lasboy 21 tahun marhiti hamamate ni Yesus Kristus dia hadir kapan dan di mana. Jadi suatu ngarok pemahaman ni ala Kristen dihakai petisa hadir Tuhan. Hape di jabuna resines satu hari Sabtu daong. Unang batasi hamui. Tuhan hadir dalam setiap langkah hidup kita, di dalam seluruh aspek hidup kita. Di mana persoalan yang kita hadapi, Tuhan senantiasa hadir karena Dia penyelamat kita. Suatu ngarok ta bedahon, Yesus ni halakana sing, Yesus tasing. Suatu ngarong nama bedahon, bah halakal di pasu-pasu ala mamora. Uke ba Yesus na, siya Yesus ni parhakai. Ay kan budang gosongon niya ti. Ay pugos Yesus na. Suatu ngarok pemahaman na songoni, tonga-tonga ninguluta. Yesus hadir dalam setiap langkah hidup kita, kapan dan dimanapun. Karena Dia telah merombak segala batas persekutuan yang membatasi persekutuan kita dengan Tuhan. Ngadi hancur ho Yesus batas-batasi marhiti hamatean na. Katai dohot di bata. Alani haporsiaon ni salu jolma dos. Jadi satung berbeda haporsiaon di situ apa dita do ruasate. Sotong berbeda na heamer minggu, na ringgas merminggu, na suheamer minggu, na solo merminggu. Iman setiap orang diukur oleh pemahamannya terhadap keselamatan yang Tuhan Yesus berikan. Salinai, aporseaon ni sasahalak tergantung tu haporseaon na majakon haluaon na siya Kristus. Oleh sebab itu semua orang mempunyai iman kepada Yesus Kristus. Dangu porsea pedita lu betuwik siya kamu. Tariran iman.
kimulana. Dang najahat hape. Hamido najahat hape na manguhumi ba na natigor rohay. Muncul mapenyesalan tili nanidong dibereng na masay. Alasian hau silangi di tao Jesus na porsok alay mamasumaso do iba na to sa luhut na humaliang iba na. Tung matsayasing do pikiran nili nani ditiki marparsilak ko Jesus do madjaga di hau pinursilangi. Dung mate Jesus di dok hupasaha madagikku todikku tuho ali amang tutu may iba na anak ni debata natigor roha. Pemahaman pengakuan setiap orang belum terlambat bagi seorang yang berpangkat tinggi na memegang peran untuk dalam kayu salib. Ditiki di do iba na mapatadaho dirina na porsia iba na tu Jesus Kristus di hamamate na tutudon natigor roha. Tutudon anak ni debata si palua. Tutudon anak ni debata si palua. Tutudon naman kop dosaku nadohot parjahat mapersilakon aka natigor roha. Naingadok perubahan di saluhut jolma di hamamate ni Jesus Kristus. Audonian tersilang disi ala ni dosaku. Alay ala ni holongi roha ni Jesus Kristus humoko pau gabe ibana tersilang. Ala ni ibana do natigor roha. Tidak ada yang benar dalam dunia ini selain Yesus Kristus. Dan barang siapa mengakui kebenaran Yesus Kristus berarti percaya dan untuk memuji Tuhan selama-lamanya. Olah katigoran ni Jesus do na boy pangasahonot tadi sudi nguluta. Dia kana porsea di Yesus Kristus. Napaduahon pengakuan ni natorop marhiti jami taon. Ditiki parjolo na sida Roma mereng Jesus na tersilangi. Nagoda nga pamikirion dohot asup-asup tu Jesus. Tipabahenan na sala idoban na dohot na sida maparsilakon. Alay dung dibereng na sida hamamate ni Jesus Kristus di hau pinursilangi. Didot di ayat 40 marluhut manasida na may noduri masih tobuk adora nabi. Alatakas di dan nasida na masay law mulak. Ada suatu kegelisahan, ada suatu adong marukil jala marsak. Ito buin na dorana so ngono nanti. Buado sa sitong nga pangauhon ni halak Kristen di zaman noeng. Nga salauda. Hubahek kabe na sotikos tudongan. Kesadaran perbuatan akan segala kejahatan dan dosa terhadap orang lain, maka perlu untuk menyesali diri. Perlu mengauhut tu bagasa roha pabahenan nasala maradu podongan. Asadong perubahan untuk kemudian. Didok di ayaton memang gabe porsea manasida Yesus dangin na. Alehiran nagatung do ditulis si Lukas. Masih tobuk adorana manasida mernida na masay laus mulak ma. Adong ko ni nasida pamikirio na sa beroba jala bertobat mangihut to Jesus dang pola di surat to si Lukas si jamitaw. Alay naik sudi halak na ubigisa mangauhot tu bagasa rohana. Apa yang mau dilakukan setelah itu kesadarannya dalam kesalahan terhadap orang lain. Dia harus renungkan terus menerus kegelisahannya. Jala dipangido marhiti jamitau sasitong ngatuhita tanpa dituliskan. Ikonadok perubahan majalo haluaon na siya Kristus. Dohot dang menuding segala sesuatu orang lain di luar dirinya yang jahat dan berdosa. Paingotok kita deh, na maulah kita manada dirita na salah. Alay manada dongan na salah dua teh.
Molo marede pe pungwanina lapatan sama-sama lagu dua tulu halak contohnya suara nion. Habis suara pambigian nasing gabe suara ni dongan in nasala. Dak suara nato. Adongge. Di parsa orang ganupari pisongonido. Dak ya hisla sala. Saya disalata. Saya salah honamatta doinata. Itong-atongan ni keluarga. Molo marhiti hamamate ni Kristus Yesus na ngauhonota. Pertama-tama salahkan dirimu di hadapan Tuhan karena engkau orang berdosa dan diampuni. Unak kubukot tuhalak nasing. Utikos daw siya kalakan daw. Ali pardosa duau dia dupan di bata. Jala di pasitong de batama sa luhut na. Di patigor. Alani hadusao dohot tajahatoki gabe ibana. Tarsilang humokop ahu. Maka keselamatan yang sempurna akan dinikmati. Na inaulongan di bagasan gor ni Tuhan ta Yesus Kristus. Hamamate ni Yesus dihau silang. Na ingauhonota. Tusude panggulmiton ninguluta siapari. Olalalan di dosanta dodo pangalaw siyota. Uban na mate Kristus. Sumeahok kosana humok kopita. Na ing matakas. Tauho ni di bagasan ngulu siapari. Gabe baruma roha dohot pikirata. Parjolo marparsaura dohot Yesus namonangi. Na menjadi juru selamat bagi hidup kita. Napaduahon mangula lomo ni rohana sabing. Marhiti hatana. Jalan napatuluhon. Mamuji di bata di sude panggulmiton ninguluta. Apapun yang terjadi. Karena kita akan bersuka cita senantiasa menikmati keselamatan yang dari Kristus. Amin. Pasu-pasu hatami. Mauliante madiho ali Tuhan dinamar saringar hasit tongan ni hatam lau patuguhon hapor siaon nami pai baru roha dohot pikiran nami lau majakon hamamate ni Yesus Kristus nahumokop dosa dohot pangalasion nami nasumeahon nguluna asa gabe dapotan haluaon hami nahinokop ma. Asi maroham Tuhan. Perbadiai maroha do pikiran nami. Majakon hamamate ni Yesus Kristus nagabe haluaw ni. Marhite-hite na mangulahon saluhut lomoni roham di bagasan hatam. Asa marngulune baru hami toktong. Jala dohot makatidakon haluaw na pinatupam. Huhut mangulinggan. Na pinangido ni roham siyan haluhut siyan saluhut na porsea diho. Pos dorohanami Tuhan doho dohami saluhut na yanakomo nauk tinubusmu bao doho tanguluani. Nunga dipay baruho rohanami doho pikiran nami marparsaura doho to. Jala pilihan na mangulu na nilehomi imahosam doho dagingmu. Gabe hasitongan dingulu nami siapari lau mangulahon saluhut lomoni roham. Asima roham dihami ali Tuhan. Ain mahami anak komu
Parbadiay mahami marhite todim. Asa toktong hu hirhok kami turohanami pakokopomi. Iulaw nami gabi bain hasangapon di guarmo. Ato nga peo matangamu na badiay mamasu hami asadohot hami marlas ni roha. Dinadapotan haluaon dohot hanguluan marhite pakokopomi di hau pinursilang. Amin. Maredehita sa nomor 88. Naribot dung sidungan nontang yang titing patupot tado ulaon nabadia. Ulaon nabadia on khusus mon tuaka naung malua yang sudah sidi. Bagi anak-anak kami, pemuda-pemudi kami yang belum sidi nanti tidak ikut menerima roti dan anggur perjamuan kudus ya, tapi tetap saja di dalam. Taudutima tutang yang pengodianon na lihon niya mang sintua wejepta panjaitan. Hamatian di hau pinar silang. Nagabi pilihan alani dosa do pangalason nami. Tung surat so alani asi do dinggan ni basam Tuhan. Daktar baik kami. Daktar baik kami jong di julung. Daktar baik kami lau mangido asin ni roham. Mulia tema. Pinuji pinasangat mahal Tuhan. Al ni asin ni roham. Di parmudu-mudu hodohan. Di luas hodo pehami. Bo ibo ratami siap bagas na bibel tu bagas. Dina lo mamuji pasang pokok. Dang ala ni denggan ni rohanami Tuhan. Dang ala ni gugunam. Honal analing asin ni roham sabindo. Mulyati madiho Tuhan. Mulyati madi asin ni roham. Mulyati madi sudi pasu-pasum nong di pasato Tuhan. Tuhan, nakaning nunga di tangok kami. Hatam, nagabi nang gabi sulu nami, di nama dalaning ari-ari ning ulu nami. Diajari di hodo kami. Asa gabi mana daho song lek nanir Tuhan. Ita dari mana doho, gabi dipuji rohan. Tutu don. Jol manus pardosa. Leho mo hami todin. Asanian hami boy manada balgani asin roham di hami.
Neng manesia ni dung tadahami ho. Gabi tobu kami madoranami. Asa ibu to hami Tuhan. Cuma pardosa do hami. Wala nalan humok pami mate ho di pinor silang. Dung manada hami di balgani roham, di asini roham. Jala manada hami di hadu saun nami. Tuman yan rohanami. Jala mangulu mahami di dalan nahina lormor ni roham. Asasiani gabi panian ham. Di hanguluan na surasuda naneng sipatu pamu di ham. Muliate ma Tuhan. Suak songoni Tuhan martangnya kami Tuhan. Di sudia karuasmu. Name metam sa rodi nama dua nadong di bagas ni jorom suak soni nang na di bagas nabi marsa dan ni rohami mangidu asin ni roham di luaso masa di negara namion ima COVID-19 Tuhan neng mania kami marsi hohot jala marsi gatung tuho ala hola kodo pangalu alon nami tuho do pasatan ima pemerintahan nami siap pusat satu daerah sena balga satu nageleng ajari nasida par mudu-mudu hami asania kami boi mangul jala boi melewati COVID-19 saksong ni Tuhan arong barita na sa hati kami ima keluarga amang tambunan hahana sida nung parjulo di Joho pargugoy ma keluarga da Tuhan dina paborhaton jala pasada rohana sida saksong ni amang tabunan dina borhat saat tamulak tu midanon pardonganomu padalan nasida asa bui pajupang do keluarga di son marlas ni roha dina mamuji pasangan pokok cuak soni Tuhan ibu to hamido parnu dosa no gudang do hami urasi hami siap pardosa nami asa gabi ibaru rohanam asa gabi tutumannya kami anak nong kinopus ni muda asa gabi tutumannya kami panean di harajom muliate mariho tangyang namion ipasa kami holan na mga sahon buarnya anak ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan siok kepami amin. Sai paringas mondiku sai tadi korsatmu Roma Tuhan orangan asa dapat hasonangan sonari Tuhan
jongjong mahita saluhukna. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, nama no palangit dohot tanon, di pasaor madame na tutod di muna. Amen. Dapotan hangguluan na saliling-liling na do, ganup na mangatod dagiku, jala na manginom mudarhu, jala paheheo kudoy bana, diari parpudi, martangi ang mahita. Ali Tuhan di bata manami, para sirohan na sumurong, pujion nami maho, alanaw patar holong ni roham di hami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Horo na patupahon haluaw dohot tangguluan na saliling-liling na. Marhiti pakokop ni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Asi maroham, topot mahami na punguon marhiti todim. Asa di patubu haporseao doho pakirimon na mangulu di bagasad diri nami. Say pargugoy mahami saluhu na. Asa radi jalaw duk rohanami majalo dohot mangaton parpadanan na badiaon. Pabuan natutuhami porsea di anakmu Jesus Kristus naung mate jala mula mangulu manggarar dohot manesa dosa nami. Ibana do mangukapitu dalan tuhanguluan dohot hasonangan sisa liling-liling na. Amen. Hamu na pinarhamaol ni debata ditahirohatta do sonari majalo dohot mangatop parpadanan na badiyay. Di bahini naing jolo takas boto muna jala atusamuna ahado uli sianulaon na badiyay. Asaw nang mabiyar hamuro tuadopan ni debata. Alaya salam marsihohot huhut masihol rohamuna majalo haluaon na sianibana. Debatado patupaho kasisan ni dosa marhiti pakokop ni Jesus Kristus anak nai. Asa dapotan hanguluan saliling-liling nga naporsea dibana. Alani ganup halak na rotu adopan ni debata di bagasa roha na magupu huhut manolsoli dosana dohotak kapabahenan na nahurangi maradupod debata dohot dongan na jolma jala olo dohot mangatos si pangano do sinumon na badiyay ingot ma partohap doi bana di haluao dohot nasesan ni dosa na pinatupan ni debata atong Roma hamutu debata unak pangasaho denggan ni rohamuna alay pangasaho masih ni rohana sabing naukpatar di bagasan Tuhan Yesus Kristus asa dapotan hati gorak kamu di adopanna molo tajalo ano jala tapangan pasu-pasu ni debata merhite sian na mangatop parpadanan na badiaon leho kamu maroha dohot dagingmu na tuibana sa ibana na punasa toktong may hutok kamu Yesus Kristus jala uloy hamu mahatana badia manak parangemu pabua mauliate ni rohamu tu ibana. Aku ni marsada ni roha masih haholongan jala masiurupan mahamu sama hamu. Songon natama di huria ni Tuhan Yesus Kristus. Ay Tuhan Yesus do ulu ni huriai ruas na dohita. Di leo Tuhan Yesus do patik kolong ni roha tuna mangihut ni ibana jala didok. Sianom maboton ni salut halak hamu sisiaku molo masih holongan hamu sama hamu. Atong alusi hamu mahata na husuk kunon. Para tuturoham do pardosa hosian hatutubum dohot ala ni pangalausim di patik ni debata alusi ma di parhatuturohakku do. Porsea doho di Jesus Kristus nang rotu portibion paluaho pardosa imana naung mate ibana naung mate humoko po mamorsan jala manesa dosam alay mula mengulu ala ni hagugun nei asa hinorhon ni partohap ho di hanguluan na sorasuda alusima
porse hatau Tuhamu, las marohamu, nunga sesa dosamu. Pahibul maroham diadopan ni dibata, jala martangiang, huhut marningot, parpadanan ni Tuhan Yesus di parpadanan na badiay, laho mangaton, daging doho mudarna, marhite parpadanan na badiaw. Ali Tuhan debata para siroha pardinggan basa doho, hupuji hupasangap magwarmu, huparhatopot matujolom pardo sa doahu sian hatutubuku doho sian pangalaw sikku dihatam. Nata masitutu doahu honauhumu alayala asini roham, na pinapatarmu di bagasa Jesus Kristus na humok pahu idoban na talup roau tu adopamu asima roham jalo maahu gabe anak konmu marhite Jesus Kristus Tuhaku. Amin. Dibuat Tuhan Yesus ma roti borngini wujud tarjehi ibana di dok ma mauliate di ponggoli mai jala dilehon mai tuak kasisian nahu di dok jalo hamu ma jala pangan madagih kudui nani lehot Tuhan matean humok kopamu baik kamu masongoni parningotamuna diahu. Tuksun nasi damangan dihidat mapanginumani di lehon matua kasisian nahu di dok. Inupamu masiani ya panginumanon pada nai baru maun marhiti mudarhu. Nadurus di Golgata humoko pamu bahen hasesan di dosamu. Saluhu nama hamu majaloi jalan menginumi parhitian mai laho manesa dosam. Baik kamu mai parningotamuna diahu dina diinum hamui. Amin. Roma hamu nungarade saluhu nadai jalaida hamuma dengan pasani Jehovah. Amin. Jolo parhalado maparjulu anod ditempak nama sude jongjong parhalado ma mangalehon.
Jong-jong mahamu saluhukna. Yang masih belum, gak usah berdiri ya. Silakan dibagikan. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangan ma, dagi kudina nilehon Tuhan matean, humokop hamu, bahen hasesani dosamu, ima pahoton rohamuna, marha porseaon di ibana, asa dihamu hanguluan, nasaliling-liling na. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu majala pangan ma dagi kudui, nanilehon Tuhan matean, humokop pamu, bahen hasesan di dosamu, ima pahoton rohamuna, marha porseaon di ibana, asa dihamu hanguluan, na saliling ni liling na. Amin. Pangan ma. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamuma jala inumma mudar hudei, naniusehon Tuhan matean humokop pamu, bahen hasesani dosamu, ima pahoton rohamuna, marha porseaon tuibana, asa dihamu hanguluan, nasaliling ni leleng na. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamuma jala inumma mudar hudui, naniusehon Tuhan matean humokop pamu, bahen hasesani dosamu, ima pahoton rohamuna, marha porseaon tuibana, asa dihamu hanguluan, nasaliling ni leleng na. Amin. Minumlah. Martangi yang mahita. Puji ma Tuhan de batale tordiku, jalana sarohaku di bagasan memuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan de batale tordiku, jalaunak tuk kalupaho dengan basana sudena. Ibana manesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena.
ibana paluahon hosam sian hamagoan, jadalile hot tuhodingkan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardingkan basa do Tuhan debata, labat tarimas jala para si roha godang, dang dibahit tuhita hobar tu dosata, jala dang dibaloso tuhita hobar tu hajahatota. Songon asini roha ni amama tu akana konna do asini roha ni debata, diakana makabiari bana. Nungatakas di patuduhod debata holong ni rohanay tuhita, dinamatei Kristus humokopita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaik siya rimasna, dunggabe parpitor hita hinorhon ni daging dohok mudar ni Kristusi, dibaheni, say pujion ni pamangaku dohok rohaku do Tuhan debata, olak nion ro disaliling-liling na. Amin. Hudul mahita. Marede hita laos papungu pilihan. Sa
urusan rohani. Sai mai Yesus, bebe panutur lain. Sai pasian Tuhan Yesus, jago itu rohani. Tuhanmu, roham nalo jai, sai pasian Tuhan Yesus, jago itu rohani. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Hupuji hupasangap hami magoarmu. Ala naung ditubuhoko hami marpakirimun na mangulu. Marhite hamamate ni Jesus Kristus humokop hami. Posdorohanami nunga di porsanibana dosa dohot pangalausion nami. Gabi dapot tami mahaluaw nuaeng naksaliling-liling na. Ibana do sikap nami majalo uhum malani dosai. Asa mangulu jala dapotak katigoran hami. Dia dopammo hinorhon ni mudar ni Jesus Kristusi. Di bahini puji-pujian dohot tamulateo mahusobbah rohanami tuho. Aladang doho tan holong ni roham midahami. Namangido mahami tuho ali Tuhan debata. Pargogoi jala pamo nang mahami maralohon saluhut musunami. Say sungguli marohanami marhite todi masahuingot jala huauhok kami. Hinahacit dohot hinabirni natinaon ni Jesus Kristus Tuhan nami. Urupi mahami asa toktong hiutok kami ho. Jala masohot hami mangulahod dosa. Saidongani jala ramoti mahami asamian hami di bagasan hatam saliling hami mangulu. Pahot mahaporseao do pakirimon nami diho. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Upasahat kami masaluhut ngulu nami tuado pamu gabi pilihan na mangulu. Jalasian hodo hujalo hami pilihan namion na upasahat kami tuho pasu-pasu may. Asa dipake huriam lau pararat harajaomu dilihat portibion. Buhay marohanami marhite todim. Asa takaswida jala huboto hami godang ni si lehol-lehomi di hami. Jala jari mahami toktong. Pasahatos sudingo lunami dohok pilihan nami. Laho pasangapon ho. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mangido ditangyak tay. Alea manami na di Banua Gijang say pinorbadia magoarmo. Say Roma harajaomu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago, ay horo na punah harajaon.
doho tagugo, sangapon saliling-lilingna. Amin. Di pasu-pasu jala didongani Tuhan debatamaho. Disorbuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutordim. Amin. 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 Shalom, salam Jumat Agung bagi kita semua. Damang daerah hagira penaribot hudul majoritas tokin satu konsistori jo perhalado satokin menutu ibadah pagi on. Dung sidunya non jelo marsi panganut kita asa tau duti tu ulaun nahohom. Sonima pangedoan molate.